kok Tripurani mangplio chung phaisok paijak long trebili dolai Tripurani bising khobjak mainno kumar waja parawa tam hale mia sarik ni je wati nokbar phaimani sayeno o jagao je tini khoroksa takok khaitaba bukhungni nogo belekhena bufang kotor bai kalaima bai sarkar ni nok manmani haiteba PMGY ni nok khongsa manjamani chin Tripura sarok ni kopalba bom hai birman ban langkha wati nokbar bai bi yogliya machaya manang yakhaiba chin Tripura sarok tongthai gere sarkar ni haiteba hapang ni phaisingte khongsa nok rijangmabo ama haike nokbar phaimani bisingteino bufang kalai nok baimene haiteba nok pura gura ngui thangmani nukjago phaikya o mangplio chung saimangkha je hayo phaino chung nukphaikya je onek khachal ba hokotisa ni bising mainno kumar wajapura hokotisa ba ungyangya himpano 10 hoite 12 kilometer hachal bising Tripura saka miwo phaisokoimani bisingte chung phaino phaikya je belekhene jungjal buini nukhungo thangai samung khaike ta borok maimachamani amhaike no nukhung ajiboi chawi tongjamani bisingteino je nokbar kotor phaima bai mia sarikni saibo krija bukhungni aboni bisingte buini nukhungo thangai samung khaijawo haikeba bolongo thangai muya phaijao muya phalai pai phaljawo aba haike nukhung chole tongjamani aboni bisingte nobar kotor phaima bai nok jeraba haikeba gurangoi thangka kepal kaham no ma hino bukhungno chungta mihmala bo nok bisingo thuoi rok tongmani hingeba bo langmari thangkamung asukhai bufang kotar klai thaimani bisingte hingkai chingchini channel ni bisingte bo koijongnai je neta tabok sakete chungno chaya manjak phinai kobini kobi phunukmani je apni bagoino chung chaya bo manjago boiba kobini koto manok phunugo hnai takphano haisokpaya ko kaisapano je bukhuk ni nogo bom hai condition ngoi tongkhaba thangai naigena hanai takphano kaisapano haisokpaya ko hingkai chungtei chini channel ni phaijingtei bo sanani chai tongnai mono adi blog ni video sarno botung chini channel ni bukhakte thino koinai je bukhuk ni nogo kisa phaiyi visit khainai phinani ungthung time hinlai bo saikreija hapang bai rijangmani PMGY ni nok kaisa manjamani o nokbo bufang kalaimani bisingtei serabai bai thangmani mangple hingkai chung bukhungni khugo sinani thanai je bo time wati nokbar phai am hai angkhaba bo ma haike nukhung ajioi chai tongja nai tongde norok thini kok Tripura mangple biri nok boma haike bai thaba bufur rogo nobar kota thai koita somoi rogo nobar phai obdekhai dai saika somoi bai thana bono o nobar phai ka hangke wati na mana kha nokya ko khaka asaka wati na sari phai ka baijang hangka emine nungkhai nok bisingo tongmani de nok bising tongmani wati andaram khanga khalka boli onnoba sipang khai emine nokoro khai tang khairuk talai tong ata khaisa jana mula ro kancha phile hingke huro khaisa ja phile hingke kokoro bo mak bukhuni tong jago muri mama nini location ro khakore 3 বছর 3.5 বছর ka khan chalat mani hingke o nokhai sarkar ni manmani sarkar manjamani ani chalat tai talakha o nogo mankha nogo tai paikha bobo thiga hanga ang basam bukhta marok jakha diagira ne kaisa thika bahut thimani bosor o angom bahut thi bisaka kha chare bu thikar masa ara mangni tongmani kaisa kaisa 6 বছর ko pai gira abusana nini bungkhai nilana iparani bungkhai maina kumar bo panchayat ni bising khokte longtara monukhai o block khai monokhle tabuk chukjara nini nok bayo hini kaisa chok bijirok de khainai phaika phaya ko bele nai phaya ko kaisa nai phaya ko hingkai nung nini bakhakti khaya no nini nok ni bijir khainai phinani bai sobno ring nai ba sobno koina kaisa je phaya ko sakon jahino
Aw khanaka chung bini khugobo chini bukhukjungni khugo khanaka je bini nokbai mani shahor mani bising takphano kaisapano phaisokbayako asa khajak bobo je naisingoi tongjak je bini nokbai mani je lukurok haikeba je neta hinjangnai rok ba je official ni borok rok phano khai visit khai kisa naitheke chanai ba bini tamo mani khotiongka chung bini khugo teisa sinani thangpine obai phekera tamo rok nostong khana নগনি মানে যে টঙ্কার যত নষ্ট হপিলা তামা নসাছে করে যা মাইতু হতে মাইতু যত মাইরং মাই খা যত সে পাইখা রে সুমকুসি পাঙ্কা থাই পাইখা আঙ্গা সুলা তোলার বাইক পুরো পাইখা আর নগনি মানে মংসাছে কারে লারং মানি আবুরো आंसो खालाका थिनाय आव द तामा हनै साजनाय दे टिपे सरंनि कपाल बा हायनो माचे मा नोंनिया गरै एंगे टिप्रा सानि कपाल मांनो बेरजागो वाति नगर फाइपानो टिप्रा सारक यगलिया साबनि सुरायमंग बानांखाना साबनि नाहार मंगबायबा नाहार जागलियाना बुफुरोते यगसिनाय आमहाय जोंजाल दंनि बेलेखेना खाकाम राजाक Ini buku, naik tongdi nol, pun kopi permainan.